Law, anhte Karai Kasang shaman chyeju san san hte sha i, 2024 ning hpe ma ngwi pyaw ai hte, anhte awng dang ai hte tawt lai langut sai. 2025 ning ngu ai shaning nnan de mung, ndai January shata shawng nnan na shata htum wa de du wa sai i, ndai ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang shaman chyeju san san she ra rai nga ai ngu hpe anhte myit dum ra ga ai i, dai ni na asak hkrung ai mungga ga baw hpe gaw ngai Hkristu hta hkrum rai nga ga, ngu na jaw da i. Ndai mungga hpe rai n tsun shi yang mung, shawng nnan, sara num Lahtaw Jaw Seng Raw hpe ma grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Hpa na nga ta, ngai gaw, ngai na gawng kya ai lam langai gaw, ngai Jinghpaw ga hpe ndai lachyum ni sum htung ai hku na nau n chye tsun ai i. Dai shaloi hta ngai ndai mungga hpe, sara ma, ngai gaw ndai Chyum daw hta hta na ndai mungga ndai hku ndai hku ngai htawn mayu re, dai ngai ga baw jaw na matu Jinghpaw ga si ngai na matu yak taw nga ai, ngu tsun ai shaloi, karum hpyi shaloi hta, sara ma ngai hpe option jaw i, ga baw lahkawng hte option jaw i gaw, ngai ndai ga baw hpe lata la ai, ndai zawn karum ya ai sara ma hpe ma ndai kaw na grai chyeju dum ai lam tsun mayu law. Anhte dai ni na ga baw nga ai hte maren, Hkristu hta hkrum rai nga ga, hkrum ngu anhte Jinghpaw ga si gaw unity i, Myen hku tsun nga yang, စည်းလုံးညီညွတ်မှု ngu ai lachyum rai nga ai. Ndai Chyum daw hpe gaw, ngai gaw Ehpesu laika daw kaba 2, kaji 11 kaw na 22 hta hta na htawn mat na re. Mungga hpe rai n htawn shi yang, anhte ndai kaw dung nga ai nu wa hpunau nkau mi mung, ndai Chyum laika labau hpe chye nga chyalu masha ni mung nga na re, nkau mi gaw malap kau ai ni mung nga nga na re i, dai re ai majaw, ndai Chyum a labau hpe ma kachyi mi shawng tsun dan mayu ai law. Ndai Ehpesu laika hpe gaw kadai ka da ta, anhte yawng chye sai hte maren, anhte kasa Pawlu shi ka da ai laika re i, gara ten ram hta shi ka da ai re ta, nga jang, AD 60 hte 61 laman hta shi ka da ai. Dai ten hta shi gaw gara shara kaw nga taw ta jang, Roma mung a hkyuk htawng hta shi rawng taw nga ai ten re. Shi ndai laika hpe ka ai ten hta, shi gaw dai hkyuk htawng kata hta ndai laika langai hpe sha ka ai n re, kaga laika masum hpe ma naw ka da ai re. Dai ni gaw hpa baw ta nga jang gaw, ndai anhte Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, ngut jang Kolose laika, ngut jang Hpilemon laika, ndai laika yawng mali hte hpe gaw shi dai Roma kaw hkyuk htawng rawng nga ai ten shi ka da ai re. Dai ten hta gaw shi gaw hpa baw byin ta nga jang gaw, shi sasana hkrun lam lahkawng lang ngu na ram shi sa ngut sai, masum lang ngu na re ntsa shi laman hta shi rim hkrum ai ten re. Shi Ehpesu ni kaw lai shagun dat ai laika hpe gaw kadai shalai ya ta nga jang, anhte ndai Ehpesu laika daw kaba 6, 21 kaw hti yu yang, shing n rai, Kolose laika daw kaba 4, 7 kaw na 9 hpe hti yu yang ma anhte chye ai. I, Jinghpaw hku gaw Tukiku ngu ai wa shalai ya re, English hku gaw Tychicus nga i, Tychicus nga dai wa gaw shalai ya re, ngu lam hte Chyum laika gaw hti yu shaloi mu lu ai. Shi Ehpesu laika hpe hpa rai na ka ra ai ta nga jang, dai ten hta hpa baw byin ai ta nga jang, ndai gaw first century laman rai nga, dai first century laman hta gaw hpa baw byin taw sai ta nga jang gaw, ndai gaw Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni law wa sai. Dai Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni hta Juda htung kaw na Hkristan tai wa ai, ga shadawn kasa Pawlu zawn re masha ni mung nga ai. Juda n re, Israela masha n re, chyasam i maigan masha ngu ai, Gentile ngu ai i, English gaw Gentile ngu ai maigan masha ni mung, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu ngu hkap la na kamsham wa sai masha ni mung nga ai zawn, dai ten hta hpa baw ma grai byin taw ta yang gaw, pagan ngu ai ndai kaga Bala hpara ni hpe nawku ai masha ni mung grai law ai. Dai kaga maigan masha, Bala hpara hpe nawku ai kaw, gara Bala hpara gaw mying gumhkawng taw nga ai ta nga jang gaw, dai ten hta gaw i ndai Artemis ngu ai ndai Greek ni na nat hpara num gaw grai mying kaba taw nga ai ten re. Dai Greek ni na nat hpara num gaw rai hpe up hkang ai ngu na shanhte gaw kam a ta nga jang, shanhte ndai, she, anhte Jinghpaw hku tsun nga jang gaw, jaw gawng gawng hkawm ai i ndai nam hkan e shan nga ni hpe sat hkawm ai ten hta mung, shi hpe nawng jaw ra ai. Ngut jang, ndai du sat yam nga ni yawng hpe mung shi gaw madu ai. anhte vegetable ngu ai namlaw namlap ni hpe ma shi yawng madu ai nat hpara, ngut jang anhte kasha shangai ai kaw na hkawt, anhte ndai gara hku tsun na, nature ngu tsun ai anhte na ndai du hkra ladaw ni yawng hkra hpe ma shi gaw up hkang ai nat hpara num re ngu na shanhte ndai Greek ni na i culture hku na makam gaw grai gumhkawng taw nga ten re. Dai nat hpara gaw gade na kasha ta nga jang, Zeus ngu ai ndai shanhte ndai lamu hte amu a na garai hte, dai ashe Leto ngu ai nat hpara yan a na kasha, shi gaw marun nga ai. Shi na marun hpe gaw anhte music hpe myit shang sha ai nkau mi gaw chye na re, Apollo ngu ai music na nat hpara Apollo hte shi gaw marun re ngu hku na, dai kaw na Greek ni gaw shanhte gaw dai hku makam nga ai. Dai nat hpara num ma, dai ten hta grai mying gumhkawng taw nga ai ten re ai majaw, hpa baw byin ta nga jang, dai Ehpesu kaw nga ai kamsham ai hpung hpe gaw, mayat na tsun ai, Juda kaw na Hkristan tai wa ni ma myit shang sha ai, ndai kaga maigan masha ngu ai, i, jasam ngu ai, Gentile ngu ai, Israela masha n re ai Hkristan ni ma tai wa ni ma, dai nawku hpung hpe myit shang sha wa ai zawn, shanhte hpe jahten za na mayat na tsun ai, ndai pagan worship ngu ai, i, kaga nat hpara ni hpe nawku ai lam ni ma, dai hku jahten za na matu grai byin wa ai ten hta, kasa Pawlu gaw dai kaw nga ai kamsham ai ni hpe langai hte langai ginhka ai lam n nga na matu, Yesu Hkristu hta anhte gaw wenyi langai sha re ngu ai myit rum nga na matu hte, wenyi lam hta n dawng n yawt na matu, kaga lam de n shai mat na matu, ngang grin taw nga na matu, shi hku na n-gun jaw ga, myit shadum ai ga hku na ka dat ai laika re ngu hpe anhte chye na ra ai. Anhte ndai Ehpesu laika hpe atsawm hti yu shaloi hta, Ehpesu laika daw kaba 2, i, 1 kaw na 10 kaw gaw hpa baw hpe ka da ai ta jang, anhte yawng hkra hte gaw moi gaw hpa baw ta jang, chyasi ni re nga na kasa Pawlu gaw tsun da ai. Chyasi ngu shaloi hta, hpa na chyasi ngu tsun ai ta nga jang gaw, anhte maigan masha ngu ai Gentile ni, Israela masha n re ni gaw, Karai Kasang hpe n chye re ai majaw, wenyi lam hta chyasi ni re. Yuda ni ma gaw, hpa na chyasi re ngu tsun da na, Yuda ni gaw Karai Kasang lata da Israela masha ni re ai majaw gaw, shanhte kaw gaw, Karai Kasang gaw nga tim, Karai Kasang hte shanhte lapran kaw nga ai ndai galaw da ai tara ni i, gawde da ai tara ni hpe shanhte gaw n hkan sa lu ai majaw, shanhte dai tawt lai kau sai re ai majaw gaw, Chyum laika hta mung rawng ai, shanhte gaw mara lu sai ni re. Mara a, she ndai Myen hku tsun yang ahpaw ahka jaw ra ai gaw hpa baw ta nga jang, si ai lam sha re. Dai re ai majaw, hpa baw ta nga jang, kasa Pawlu gaw hpa baw shadum da na nga jang, anhte ni yawng hkra hte gaw chyasi ni hkrai re, nga na dai daw kaji 1 kaw na 10 kaw dai hku tsun da ai. Dai hpang e, gade a majaw anhte gaw bai hkrung ai ni tai wa na, Karai Kasang hte bai matut mahkai lu ni tai wa ta nga gaw, dai kaw bai ka da ai. Yesu Hkristu a sai a marang e she, anhte ni yawng hkra hte gaw bai hkrung ai ni bai tai wa na, Karai Kasang hte bai matut mahkai lu ai ni re ngu na tsun da ai. Ya dai ni na anhte ndai Hkristu hta hkrum rai nga ga, ngu na ngai na ga baw hta i, ga baw kaba hta, ngai ga baw kasha hku na masum bai hparan da ai hku re, anhte dai hpe gaw daw kaji 11 hte 22 lapran hta na garan da ai re. Nambat langai hku na gaw anhte dum ra na matu gaw hpa baw ta nga jang, moi, anhte Yesu Hkristu hpe n hkap la shi yang, moi, anhte ji woi ji wa ni, anhte jinghpaw ni ma, anhte sasana sara sarama ni, anhte hpe Karai Kasang hte anhte hpe introduce galaw ya, Yesu Hkristu hte introduce galaw ya re ai majaw she, anhte gaw dai ni kamsham ai ni tai wa re. Moi, anhte ji woi ji wa ni, anhte Yesu Hkristu hpe n chye shi shaloi gaw, anhte gara shara kaw naw nga nga ta? Anhte dai hpe chye ra ai. Anhte daw kaji 11 kaw na, she, 12 du hkra ngai hti dan na nngai. Dai rai nna, hkum shan hku yu yang, nanhte shawng e maigan ngu ai ni rai nga myit dai hpe dum nga mu. Dai hkum shan hta e lata hte sha shabyin ai matu gadoi hkam ai ni gaw, matu gadoi n hkam ai ni nga nna nanhte hpe shamying nga ma ai. Dai aten e Hkristu hta nanhte n lawm myit dai. Israela masha ni a mungdan a shinggan e nanhte nga ai hte, Dai ga shaka hte seng ai ga ndat ni hta, tsasam ni rai nga myit dai rai nna, mungkan ga hta myit mada shara mung, Karai Kasang mung n lu ai sha pra nga myit dai hpe dum nga mu. Anhte daw kaji 41 hpe hti yu sharai hpa baw ta nga jang, maigan masha ngu ai hpe anhte mu lu na re. Maigan masha ngu ga si hpe anhte bai sawn yu ga, ya dai ni, anhte shiga hkan mung na na re. Donald Trump, lai wa seng hkawng sum ya laman sha pyi, ndai Connecticut kaw nga ai maigan masha 500 jan hpe bai sa kau nga, na lu na re. Maigan masha ngu ai lachyum gaw, ndai mungdan masha n re, ngu hpe tsun ai ga re. Gentile, Karai Kasang a mungdan a masha ni n re, Karai Kasang a mungdan a shinggan e nga ai ni re, ngu hpe anhte chye ra ai. Ngut ai hpang hpa baw hpe ma anhte mu lu ta nga jang, matu gadoi n hkam ai ni ngu na anhte hpe shaga ai. Dai ni, anhte bai ndai matu gadoi n hkam ai ngu ga si hpe madat yu dat jang gaw, aloi sha zawn rai nga i, atang ahpa zawn sha anhte zawn nawn na re. Rai tim, dai matu gadoi hkam ai ngu ga si hta, lachyum gaw grai sum htung ai lam hpe anhte ga shaka, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 17 hpe hti yu yang chye ai. Dai matu gadoi gaw hpa baw matu majaw matu gadoi hkam ai ta, ngu hpe dai gaw Karai Kasang gaw anhte hpe tsun da ai. Shi gaw Israela masha ni hpe hpa baw tsun da ai ta, yang gaw, Israela masha ni hte shi lapran hta nga ai ga shaka masing rai u ga, nga na Israela ni, mung masha ni gaw shangai wa ai kasha la kasha shagu hpe hpa baw galaw shangun ai ta? Matu gadoi shangun ai. Shangai ngut ai hpang matsat ya shaloi hta matu gadoi shangun ai. Dai matu gadoi ngu gaw, Karai Kasang gaw shi Israela myu sha ni, Abraham ni, Mawshe ni, Dawi ni hte ga shaka nga ai ni hpe, galoi tim shi shadik shatup na ngu ai masing, Israela masha ni mung Karai Kasang a ga hpe madat mara na, Karai Kasang jahkrat da ai tara ni hpe hkan sa na ngu ai a masing. Ngut ai hpang, Karai Kasang gaw Israela myu masha ni hpe di, chyu hte i ndai lagat ntsin lui ai Hkanan mung de shang shangun na ngu ga sadi jaw da ai a masing. Israela myu masha ni a jaw e kaga myu masha ni mung shaman chyeju lu na, tsun yu gaw, Israela myu masha ni gaw kaga myu masha ni a matu shaman chyeju hkrun lam, channel of blessing, byin na re ngu ai masing rai nga ai. Dai zawn re kata hta anhte n lawm ai ni re. Ngut ai hpang, anhte 12 bai bai hti yu ai shaloi hta, maigan masha, Gentile ngu ai ni hta, Israela masha ni hte n bung ai lam manga hpe tsun da ai mu lu ai. Nambat langai hku na da hpa baw hpe mu ta nga yang gaw, Hkristu hta nanhte n lawm myit dai. Anhte gaw Hkristu ngu n nga ai, without Christ. Dai ni, anhte bai sawn yu ga, Hkristu Yesu ngu n lawm jang, n nga jang, dai ni anhte ndai shara kaw du nga na lam hpa n nga ai. Hkristu Yesu ngu n lu jang, n nga jang, hkye hkrang la ai lam ngu nga na lam ma anhte kaw hpa n nga ai. Myit mada shara n nga ai. Mayat anhte yu tai hta mung na ma dai i, anhte a myit mada shara gaw Yesu Hkristu re. Anhte prat hta Hkristu ngu n nga jang, kaman ni la sha re, asak hkrung ai mung, anhte hta myit mada shara n nga ai. Dai maigan masha re ai majaw gaw, Meshiya ngu ai hkye hkrang la ai Madu anhte hpe hkye la na ra ai, mungkan ga de yu sa na anhte a gawng malai e si hkam na hkye la na ra ai ngu lam hpe ma anhte kam na lam hpa n nga ai. Meshiya ngu hpe na ga yang hpe pyi he na ga na ra ai. Ngut ai hpang hpa baw hpe anhte mu lu ta nga yang gaw, Israela masha ni a mungdan a shinggan e nga ai, ngu ga si. Tsun dan mayu gaw, mayat ngai tsun ai hte maren, alien ni, dazeng, myen hku ngu yang dazeng, ya anhte American mungdan hku yang gaw, hpa tara shang hku sa ai mung n re, hpa documentary mung n nga, hpa ID mung n nga ai sha, tara n shang nga taw masha hte maren hta re, gaw shapraw kau ai lani mi hkrum na ni re. Yesu Hkristu hpe n chye shaloi, anhte gaw dai n re shara kaw nga taw ni re. Excluded from citizenship ngu ai, mungchying masha masat kaw na nanhte n lawm ai, sa hpa n seng ai ngu hte maren sha re. Israela masha ni gaw, shanhte gaw Karai Kasang a lata ra ai masha ni re. Abraham, Mawshe, Dawi ni hpe Karai Kasang jaw da ai ga sadi ni hpe hkam la lu ai, hkam sha lu ai, Karai Kasang a makawp maga ai hkrum ai ni re. Maigan masha ni, Gentile ni gaw dai ten hta, hpa makawp maga mung n hkrum ai, Karai Kasang a makawp maga lam mung n nga ai, ra ai hku prang hkawm taw nga, pra hkawm taw nga ai ni re. Nambat masum ngu na hta, Karai Kasang a ga sadi ga ndat ni hte hpa n seng ai ni re. Mayat na mangai tsun ai hte maren, Mawshe, Abraham ni hpe Karai Kasang ga sadi jaw da ai Israela mung masha ni gaw, chyu hte Hkanan, chyu hte ndai i lagat ntsin lu ai Hkanan mung de shang lu na, ngu ai, dai ahkaw ahkang hpe mung, maigan masha re ai majaw gaw, hkam la lu na lam hpa n nga ai. Karai Kasang hte Israela masha ni galaw da ai ga shaka ni hte mung shanhte hte hpa n seng ai ni re. Tsun nga yang gaw, madu n nga ai ni re. Israela masha ni gaw madu nga ai ni re. Ngut ai hpang anhte hpa baw hpe bai mu da yang gaw, myit mada shara ngu hpa n nga ai. Myit mada shara n nga ai hte maren, mungkan ga ai asak hkrung ai hta mung lachyum n pru ai. Dai ni, anhte yaw malawng gaw, hpa baw hte gaw, gara, religion hte gaw anhte lai mi, knowledge ground nga da nya, anhte Myen mung dan kaw na nya, ne Buddhist ni hte i, Buddha bana ni hte gaw, anhte lai mi grau ni htep ai hku na nga ai re majaw, anhte chye ai. Anhte manaw manang nkau mi tsun ai, ndai prat hta si mat yang, kaga prat hta ala byin na kun, anum byin na kun, n chye du sat mi byin na kun, hpa baw shanhte Myen hku yang ndai hku i, beast ngu i, pyek ta mi byin na kun, hpa kun nga, shanhte n chye ai. Ahpang nga ya nga kaba nga na, shanhte gaw ndai hku ndai prat hta si tim kaga prat hta i hpa baw bai byin wa na, ndai hku byin wa na nga na, shanhte gaw myit mada shara nga hpa byin na ngu hpe shanhte n chye ai. Dai zawn re shara gaw anhte nga taw nga ai le, Hkristu hpe n chye shi shaloi hta. Mungkan ga she asak hkrung tim, si ai shaloi, gara de sa na, hpa baw byin na, anhte n chye ai. Shim lum lam mung anhte kaw n nga ai, myit simsa lam mung anhte kaw n nga ai zawn, asak hkrung ai ni re, ngu hpe anhte chye ra ai. Ngut ai hpang, Karai Kasang mung n lu ai sha pra ai ni re nga, pra ai ngu gaw, ya ten hta anhte gara kaw pra taw ta yang, mungkan ga hta pra taw nga re. Mungkan ga hta pra ai shaloi hta, hpa baw byin ai ni rai ta yang, Karai Kasang n lu ai ni rai ga ai. Dai gaw anhte langai chye na matu gaw, nkau mi, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai madu ngu n hkap la tim, Karai Kasang nga ai ngu kam ai masha ni nga ai. Rai tim, dai masha ni gaw gara hku kam a ta nga jang, Karai Kasang nga ai, hpan da ai wa gaw nga yang nga na re, rai tim, shi gaw htaw lamu ntsa anhte n mu lu shara gaw, shi grai shi sha nga taw, anhte hte hpa n seng ai ngu na, shanhte gaw hkap la da ai masha ni mung nga ai. Rai tim, dai ni, Hkristu hpe chye ai ni, Hkristu hpe hkap la sai ni, maigan masha n rai sai ni gaw, anhte gaw hpa baw hpe kam a ta nga jang, Karai Kasang anhte hte galoi tim arau rai nga ai. Ya, na myit masin hta Karai Kasang nga ai, na makau hta Karai Kasang nga ai, ngu anhte hkap la da sai ni re. Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai madu ngu n hkap la shi shaloi hta gaw, anhte Karai Kasang gara kaw nga kun mung anhte n chye ai, nga ai ngu mung n shadu ai zawn, nga ai ngu hkap la da ai ni mung, shi hkrai shi lamu ntsa kaw he nga taw, anhte hte hpa n seng ai ngu chye da ai ni re ai re, ngu lam, dai shara hta e nga lai wa sai ni re, ngu hpe ndai daw kaji 11 kaw na 12 hta kasa Pawlu gaw anhte hpe shadum da ai, myit dum nga mu, nga na anhte hpe shadum da ai re. Remember, nga na anhte hpe myit shadum nga ai ni re. Lahkawng ga, baw kaji lahkawng hku na gaw, anhte daw kaji 13 kaw na 18 ta hkaw kasa Pawlu hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, Hkristu Yesu kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw galaw ya ai rai ngu hpe, shalen dan ai hpe anhte mu lu ai. Anhte daw kaji 13 hpe hti yu shaloi hta i, ya chyawm gaw, shawng e tsan gang nga ai ni nanhte gaw, Hkristu a asai hte Hkristu Yesu hta e ni wa manit dai. Moi gaw tsan gang ai ni, ya gaw ni wa ai ni rai sai. Kadai hte tsan gang nna, kadai hte ni wa ta? Anhte hpe up hkang ai, anhte hpe hpan da ai Karai Kasang hte ni wa sai ni tai wa sai. Kadai a majaw ta? Madu Yesu Hkristu a majaw re. Madu Yesu Hkristu a sai a marang e, anhte gaw Karai Kasang hte ni htep ai shara de shang wa lu sai ni, du wa lu sai ni rai ga ai. Shawng e, anhte myit mada shara n nga ai. Rai tim, Yesu Hkristu hta anhte gaw myit mada shara lu wa ni sai re. Shawng e yawn hkyen ai ten hta, kadai hpe kamhpa ra na kun, kadai hpe tsun dan ra na kun, anhte n chye ai ni re. Ya ten hta gaw, anhte gaw Yesu Hkristu hpe lu la sai ni re ai majaw, Yesu Hkristu gaw anhte a matu manang kaja, anhte hpe shalan shabran ya ai myit masin hpe jaw ya lu ai Karai Kasang re. Karai Kasang hte ni htep hkra anhte hpe sa ya lu ai wa re. Yesu Hkristu hta sa jang she, anhte gaw Karai Kasang hte hkrum lu na re. Anhte ga shadawn, anhte ndai Grand Rapids kaw na kaga state de nbungli hte hkawm na yang gaw, nbungli gaw nanhte nta du hkra n wa tau ai. Gara kaw sa ra ai ta yang, meeting point rai nga nbungli pa de nanhte sa ra ai. Dai zawn sha, Karai Kasang kaw anhte sa mi yang gaw, anhte na meeting point gaw Yesu Hkristu rai nga ai. Yesu Hkristu kaw nang n sa jang, Karai Kasang kaw du na lam n nga ai. Anhte sa mi ai hkrun lam de hkawm na matu airport kaw n sa jang, nang ndai nbungli hte hkawm na hkrun lam hpe nang gara hku n mai hkawm ai. Mawdaw ga hte ngu chyawm me, nanhte ra ai hku mai kawt ai. Rai tim, nbungli hte hkawm ra na shara gaw, nanhte nbungli pa kaw sa nan sa ra ai. Nbungli pa kaw n sa jang, nanhte kaga mungdan de hkawm na matu yak ai. Dai zawn sha, anhte Karai Kasang kaw sa mi jang gaw, anhte meeting point rai nga ai Yesu Hkristu hta anhte sa ra ai. Yesu Hkristu kaw anhte sa jang he, anhte Karai Kasang kaw du lu na re. Yesu Hkristu a marang e anhte gaw, mungchying masha masat kaw na excluded byin ai masha ni n re ai, inclusion i, bang la hkrum ai mungchying masat, masat hku na masat la hkrum sai ni byin tai wa ai da. Daw kaji 14 kaw hpa baw bai tsun da ai ta nga jang gaw, kaning rai nme law, shi gaw anhte a ngwipyaw ai lam rai nga ai, shi gaw dai lahkawng rai nga ai ni hpe langai sha shatai let, lapran e din nga ai madin hpe sharun kau nu ai. Ngwipyaw ai. Dai gaw anhte Jinghpaw gaw ngwipyaw ai nga na tsun ai i, English hku gaw dai ga si hpe peace ngu na tsun ai. Yesu Hkristu gaw anhte a matu ငြိမ်းချမ်းခြင်း, Myen hku tsun ai, ငြိမ်းချမ်းခြင်းသခင်, anhte hpe myit simsa lam jaw ai, myit pyaw ai lam jaw ai wa re. Shi a maran e, lahkawng rai nga ai, lahkawng ngu myit tsun ai hte maren, Juda kaw na Hkristan byin wa ai, Judaism ni hte, Gentile ngu ai ndai kaga i, Israela masha n re ai kaw na Hkristan tai wa ni hpe, shanhte kaga ga n rai sai, langai sha rai sai, Yesu Hkristu hta arau sha hkye hkrang la hkrum sai ni re, Yesu Hkristu a marang e wenyi mung langai sha rai mat sai ngu na anhte hpe tsun da ai re. Dai gaw anhte lami chye da na matu gaw, dai first century laman hta hpa baw ma byin ai ta nga, to become a Christian is first to become a Judaism nga na tsun da ai re. Hkristan tai na matu gaw, dai shaloi hta nkau mi Juda masha ni gaw hpa baw tsun da na, nang Hkristan tai majaw nang Juda htung e shawng hkan matu shawng gadoi, Juda htung n hkan yang nang Hkristan n mai tai nga na, dai hku ginhka ai ten ma re ngu hpe anhte chye da ra ai. Dai hpe Yesu Hkristu gaw dai hku ginhka ai lam n nga ai sha, wenyi lam hta wenyi langai, Karai Kasang langai hpe sha nawku sai ni rai majaw, langai sha rai sai ngu na lapran e nga nga ai madin ni hpe Yesu Hkristu gaw hpa baw da, hten sharun kau ya sai, nga na tsun ai. Dai ni, anhte ni gaw daw, bung ai Karai Kasang langai hpe sha anhte nawku ai ni le, wenyi lam hta mung langai sha re, hpa rai na anhte shada da ginhka na nga na ta? Dai lam hpe anhte myit sum sumru la ai. 15 gaw hpa baw tsun da ai ta nga jang, Dai n dawng n yawt lam ngu ai matsun maroi ga hta rawng nga nna, htet da ai ga hte seng ai jep ai tara hpe shi a hkum shan hte e shi htawm kau nu ai, shing rai, dai amyu lahkawng gaw shi hta e masha langai, masha ningnan langai sha hpan tawn da u ga, shi gaw ngwipyaw ai lam shatai wu ai da. Shi tsun yu ga hpa baw ta, jep ai tara ngu gaw Karai Kasang hte Mawshe ni lapran hta galaw da ai i, ndai ga shaka dingsa hta rawng ai, anhte tara ni, tara kanu shi ni, dai ni hpe tsun da ai re. Dai ni hpe Yesu Hkristu gaw hpa baw ta nga jang, shi nan htawm kau ya ai, shi nan jahpring jatsup ya kau ya sai re. Dai re ai majaw gaw, hpa baw ta nga jang gaw, Yuda ngu na mung n nga sai, Gentile ngu ai i maigan masha ngu na n nga sai hta, wenyi lam hta langai sha rai mat sai, ngu ai lam hpe tsun da sai re. Ngu jang, daw kaji 16 hta hpa baw naw tsun da ai ta nga jang, shi a hkum hta dai wudang a marang e, dai n dawng n yawt lam hpe shaza kau let, dai amyu lahkawng hpe Karai Kasang a matu hkumhprang langai sha tai mu ga, shan a lapran e htinglu htinglai ya mu ai. Htinglu htinglai ya ai. Shi gaw hpa baw ta nga jang, Juda hte ndai kaga, Yuda masha n re, Israela masha n re ai masha ni a lapran e shi htinglu htinglai ya ai zawn, dai mungkan masha ni hte Karai Kasang a lapran hta mung shi gaw matut mahkai ya ai wa tai ya sai, mediator tai ya sai. Dai chyum mungga hpe tsun yang gaw, anhte madat yu yang gaw, anhte hpa baw hpe mu lu ta nga yang gaw, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni shi hte sha matut mahkai nga na, kaja na matu hpe sha ra sharawng ai sha n ga, anhte shinggyim masha ni shadat a mung, kaja ai, kanawn mazum lam, matut mahkai na lam ra ai ngu hpe anhte mu lu ai. Tsun yu gaw, anhte Hkristan tai sai ni gaw langai hkrai sha n mai nga, isolation, i isolated n mai byin ai. Nawku Htingnu langai hte sha, kaw sha, myit hkrum ai hte, nawku ra ai, hpawng ra ai ngu lam hpe anhte chye na lu ai. Ngut ai hpang, kaji 16 gaw, hpa baw hpe ma mu lu ta nga jang gaw, kaning rai nme law, an lahkawng gaw shi a marang e wenyi langai sha hte Kawa hpang de shang wa na lam lu sagaw ai. Yesu Hkristu a marang e anhte ginhka ai lam n nga sai. An lahkawng gaw ngu tsun yu gaw, myit na Yuda masha ni hte, Judaism hte Gentile ngu ai maigan masha ni gaw, lahkawng kaw na langai sha byin wa lu na, Karai Kasang hpang de, Kawa hpang de, shang wa lu saga ai ni re, nga na tsun ai. Dai re ai majaw, anhte lapran hta ginhka na lam hpa n nga sai, langai sha rai sai, ngu ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, kasa Pawlu anhte hpe tsun dan ai, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang e anhte hpe hpa baw ni galaw ya sai, ngu lam hpe kasa Pawlu gaw shi anhte hpe tsun dan ai lam ni re. Hpang jahtum hku na gaw, ya ten hta, anhte ni gaw kadai ni rai sai ta? Kaning rai shara kaw nga taw sai ni rai sai ta? Ngu gaw, daw kaji 19 kaw na 22 hpe hti lu shaloi anhte mu lu ai. Dai gaw Chyum daw gaw hpa baw tsun da ai ta nga jang, dai re ai majaw, ya gaw nanhte tsatsam hte malet nhprang manam n re ai sha, chyoi pra ai ni hte rau, mung masha hte Karai Kasang a nta na ni nanhte rai myit dai. Kasa ni hte myihtoi ni gaw da ai wa hpang npawt hta nanhte hpe, nanhte de kahtap myit dai. Hkristu Yesu nan dai hta e grau htum ai n jut n lung rai nga ai. Shi hta e wa hpang langai hte langai matut manoi htuk shachyaw sai rai nna, dai Madu hta e chyoi pra ai nawku Htingnu de de kaba wa sai. Wenyi a jaw e Karai Kasang a rawng nga na wa hpang tai myit ga, nanhte mung shi hta e jawm de nga myit dai, nga na tsun da ai. Dai Chyum daw masum hpe hti yu shaloi gaw, anhte gaw hpa baw byin wa sai ngu hpe mu lu ta nga jang, nambat langai hku na gaw anhte gara shara kaw nga taw sai ta nga jang gaw, Karai Kasang a na mung chying masat hpe hkam la sai ni re. Citizen of God, Karai Kasang a mungdan a masha ni anhte tai wa sai, ngu hpe mu lu ai. Anhte ndai America kaw nga ai shaloi, anhte grau chye na re i, mungdan masha mungchying masat lu ai ni hte mungchying masat n lu ai ni na ahkawhkang ngu gaw nga ai. Mungchying masat hkawhkang re majaw gaw, anhte gaw law malawng, anhte ndai tawkwi ya ti ni re nga jang mung, anhte ndai tawkwi tsi ni hpe anhte lu htu ai. I kaga Covid teng nga jang mung, Covid tsi ni hpe anhte gumhpraw n jaw ra sha, anhte lu htu ai. Shaning shakawn e bungli galaw rat, ndai tax ni hpe jaw ai shaloi hta mung, shaning htum wa ai shaloi hta, tax return ni hpe anhte mai claim ai. Dai ni gaw anhte mungchying masat byin ai ni a na ahkaw ahkang rai nga ai. Shing nga jang, Karai Kasang a mungdan a masha ni tai wa jang gaw daw, anhte na ahkaw ahkang ni hpa baw rai ta? Lani mi na nhtoi hta anhte Karai Kasang hte rau nga lu na, dai gaw kaba dik htum e anhte a ahkaw ahkang myit mada shara re. Karai Kasang a makawp maga ai lam hpe anhte lu la ai. Ngut ai hpang, peace ngu ai, ngwipyaw ai lam, simsa ai lam hpe ma anhte lu la ai. Dai hku ngu tsun na gaw, anhte prat tup galoi tim yawn ai lam n nga ai, myit daw myit hten ai lam n nga ai sha pyaw taw nga na ngu tsun ai n re. Kalang malang anhte kaw kataw ai ten mung nga na re, myit n pyaw ai ten mung nga na re, yawn hkyen ai ten mung nga na re. Dai hku nga jang e, anhte gaw pyaw ai, myit ngwi myit pyaw ai, simsa ai ngu ai ga si a lachyum hpe atsawm chye na na re. Dai re ai majaw, anhte gaw mayat ngai tsun ai hte maren, myit mada shara nga ai, si tim gara de sa na ngu nga sai ni, dai ni gaw anhte Karai Kasang a mungchying masat ngu hkam la ai ni a akyu rai nga ai. Outsider ni n rai sai, moi gaw anhte gaw outsider ni rai nga ai. Israela amyu masha ni sha hpa baw ta, insider ni re. Anhte ni yawng gaw hpa baw ta, outsider ni re. Rai tim, ya dai ni na nhtoi hta nang ngai, anhte ni yawng Hkristu Yesu hpe hkap la sai ni gaw outsider ni n rai sai. Karai Kasang a citizen ni byin tai wa sai. Nambat lahkawng hku na gaw anhte hpa baw hpe mu lu ta, nga yang gaw, Karai Kasang a dum nta masha ni tai wa sai. Members of the household of God. Karai Kasang a dum nta masha ni tai wa sai. Anhte dum nta ngu shaloi hta, nta lu ai ni yawng gaw, dum nta ngu ai lachyum hpe anhte yawng chye na ai. Myit lum ai lam nga ai, garen kaji ai lam n nga ai, dai gaw dum nta nga ai a akyu re. Anhte langai chye da na majaw matu gaw, Karai Kasang a dum nta ngu shaloi hta anhte church building hpe mu lu ma ai. Teng nga yang gaw, church building san san, ndai shi na ndai structure san san sha gaw, Karai Kasang a dum nta n rai nga ai. Karai Kasang a dum nta byin na matu gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai ni, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu hkap la sai ni yawng gaw, myit hkrum myit ra hte hpawng de na nawku daw jau ai shara she hpa baw byin wa ai ta nga yang, Karai Kasang a dum nta tai wa ai. Ya dai ni, anhte gaw Karai Kasang a dum nta masha ni tai sai. Wenyi lam hta mung myit hkrum ai, nawku daw jau ai lam hta mung myit hkrum ai ni tai wa sai re. Anhte Ehpesu laika daw kaba 4, daw kaji 16 kaw hpa baw tsun da ai ta nga yang, shi kaw nna dai hkum ting gaw hkri kraw lamyi ni yawng lanawn ya ai marang e, matut manoi htuk nna shachyaw nga let, daw shan ni langai hte langai shachyen lu ai hte maren, tsawra ai hta de shatup hkra, tinang kung kaba wa ai lam, dai hkumhkrang gaw shabyin wu ai. Anhte ni yawng gaw hpa baw ta, hkumhkrang langai kaw na adaw achyen ni hkrai re. Langai hte langai kaba wa ai background n bung ai, langai hte langai Karai Kasang jaw da ai atsam ni n bung ai, langai hte langai sawn sumru lam ni n bung ai, rai timung, hpa baw ta, hkumhkrang hte maren, amyi mung amyi bungli galaw ra ai, abaw, bawnu mung shi bungli shi galaw ra ai, lata mung shi lata na shi bungli shi galaw ra ai, lagaw mung shi lagaw bungli shi galaw ra ai. Anhte ndai kata na sinwawp ni i, ndai apu akan ni yawng mung, shi na hte shi, shi bungli shi hpe shi galaw ra ai, anhte na hkumhkrang a na adaw achyen ni hkrai re. Dai zawn sha, dai ni na anhte kamsham sai ni yawng hkra hte mung, Karai Kasang a nawku htingnu hta anhte yawng hkra hte gaw ahkyak ai ni re. N ahkyak ai ngu langai mung n nga ai. Shi na hte shi, shi bungli hpe shi galaw ra sai ni re. Mayat na anhte ndai kahti galai kaw hti mat ai shaloi hta mung, nkau mi hpe sara hku na shatsam da sai, nkau mi hpe gaw ndai myihtoi hku na shatsam da sai, nkau mi hpe gaw tsi sara hku na shatsam, lam amyu myu hku na Karai Kasang gaw jai lang taw sai, shatsam da sai, hkrum ai ni re. Dai re ai majaw, anhte kadai gaw kadai hta grau ahkyak ai, gade ntsa gaw kadai nga ai ngu na, n nga ai yawng gaw maren sha re, wenyi lam hta maren sha re, Karai Kasang man hta anhte yawng hkra de gaw maren ren ahkyak ai ni, maren ren tsawra hkrum ai ni re. Dai re ai majaw, anhte shada da mung ginhka na lam n nga ai, tsawra ai myit hte sha anhte galu kaba hkra gaw de sa ra ai, ngu na tsun da ai. Ngut ai hpang hpa baw ta nga jang gaw, nambat masum hku na gaw anhte hpa baw mu lu ta nga jang gaw, dai Karai Kasang a nawku htingnu mung anhte hte seng ang wa sai, anhte mai shang sai, anhte hte seng sai re ai majaw, Karai Kasang a nawku htingnu hta anhte mai shang sai. Moi anhte ndai ga shaka dingsa prat hta gaw, Karai Kasang na ndai Temple of God kaw gaw kadai ni sha mai shang ta, hkinjawng ni sha mai shang ai. Hkinjawng ni kaw na pyi grai san seng ai hkinjawng ni sha mai shang ai. Nga nga, masha ni gaw n mai shang ai, yu yu masha ni kadai mung shang lu na ahkawhkang n nga ai. Ya, dai ni, dai na gaw Hkristu a marang e, Hkristu a chyeju jaw e, nang ngai, hpaji chye law, n chye law, chyum munggra grau chye law, n chye law, ngu na ginhka na lam hpa n nga ai yawng ni wa, anhte ndai mayat tsun ai, myihtoi ni, kasa ni, gaw de da sai, gai ngang kang sai Karai Kasang a nawku htingnu hta shang lawm na matu ahkawhkang lu sai ni re. Dai shara kaw anhte nga taw sai re. Ndai nawku htingnu ma gaw kap ai cornerstone ngu ai ahkyak dik ai shara kaw nga ai gaw kadai ta nga na, Hkristu re ngu hpe anhte galoi dum dum ra ai. Hkristu Yesu a jaw e anhte ndai nawku htingnu gaw ngang grin nga ai. Hkristu Yesu a jaw e she dai ni anhte simsa ai hte, ngwipyaw ai hte, nawku daw jau lu nga ai re. Dai re ai majaw, anhte MIKBC nawku hpung hta shanung wa nu wa hpunau ni, anhte Myen mungdan hta nga ai shaloi, n bung ai shara kaw na, anhte sa wa ni re. Kanu kawa n bung ai, hpaji madang n bung ai, ningmu n bung ai, kalang lang tsun shaga ai nsen kaw na hput hkaw pyi anhte n bung ai, Sam mung law, Jinghpaw mung law, Zi law, Lachik law, Lashi law, Lawngwaw law nga na, anhte n bung ai shara kaw na sa ai ni re. Rai tim, dai ni nang kaw anhte yawng du taw nga ngu gaw, Karai Kasang a yaw shada da ai lam nga ai. Anhte ndai kaw du wa ai gaw accidentally n re. Karai Kasang anhte a matu yaw shada da ai lam nga ai. Dai re ai majaw, anhte shada da myit ngai tsun ai hte maren, ginhka na lam hpa n nga ai. Ndai wa gaw hpaji grau chye ai law, hpaji n chye ai law, shi gaw gumhpraw lu sut su ai wa re ai, gumhpraw lu ai wa re law, matsan ai wa re law, ngu na, myit na Zaiwa law, Lachik law, Lawngwaw law, ngu na anhte shada da ginhka na lam hpa n nga ai. MIKBC ngu ai jawng npu hta arau ai sa nga taw ni re. Anhte Yesu Hkristu pyi myit na maigan masha ni hte Yuda masha ni lapran e nga ai, ndai pat hkum da lam ni hpe shi jahten sharun kau ya sai hpe, anhte hpa na bai naw gaw de taw na, ngai hte ngai hpa baw na naw ginhka taw na, ginhka ai lam n nga ai sha, Hkristu Yesu hta e hkrum rai nga ga, anhte nawku hpung hpe grau na rawt jat galu kaba wa hkra, 2024 na hta, ndai 2025 hta e, wenyi lam hta, kanawn mazum lam hta, hpaji hparat lam hta, grau na rawt jat galu kaba hkra shakut shaja ai hpung masha ni tai sa wa ga, ngu na ndai chyum mungga mi hte rau n-gun jaw mayu law, yawng hkra hte ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.